Katanya di dalam kata-kata Imam Syafi'i ketika beliau berada dalam keadaan naza', katanya falamma qasa qalbi, ketika hati saya ini sudah mulai keras, wa daqat madahibi, dan jalan saya sudah mulai sempit, yakni nak menggambarkan tidak punya apa-apa daya upaya lagi, dah tak ada lagi tempat kecuali mengharap kepada Allah. Falamma qasa qalbi, ketika hati saya dah mulai keras, jalan saya mulai sempit, ja'altu raja, aku jadikan harapan akan maafmu wahai Allah sullama, sebagai tangga, yakni aku jadikan pintu harapan sebagai tangga untuk aku mengharapkan maaf daripadamu. Ta'azamani dzambi, besar sangat aku punya dosa. Falamma qarantuhu, tetapi bila mana aku bandingkan dengan maafmu ya Allah, aku dapati maafmu lebih besar berbandingkan kepada dosa aku. Ini diungkapkan ketika saat berada dalam keadaan naza'. Walihada dalam hadis Nabi SAW katanya, dakhala Rasulullah SAW ala rajulin wa huwa fin naza'. Nabi SAW masuk ke rumah seseorang yang sedang berada dalam keadaan naza'. Faqal kaifa tajiduk, Nabi bersabda, bagaimana kamu mendapati dirimu? Faqala ajiduni akhafu dhunubi wa arju rahmata rabbi, saya dapati diri saya ini takut akan dosa-dosa saya dan mengharap akan rahmat Tuhan saya. Faqal sallallahu alaihi wasallam majtama'a fi qalbin fi hadzal mawtin illa a'tahu Allahu ma raja wa amanahu mimma yakhaf, rawahu an-Nasa'i. Baginda bersabda, tidak berkumpul dua perkara ini di dalam hati seseorang di saat seperti ini, yakni naza', tidak berkumpul dua perkara. Apa itu? Takut dan juga berharap. Dalam keadaan seperti ini, yakni dalam keadaan naza', illa, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan memberi apa yang diharapkan dan akan diamankan daripada apa yang ditakutkan. Akan diberi apa yang diharap dan akan diamankan daripada apa yang ditakutkan. Fahimtum? Wa qala sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la yamutanna ahadun minkum illa wa huwa yuhsinu dhann billahi ta'ala, rawahu Muslim. Baginda Rasulullah bersabda, janganlah ada seseorang di antara kamu yang mati melainkan mempunyai baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya baik sangka di sini mempunyai harapan kepada Allah. Yakni bila mana seseorang berada dalam keadaan naza', kalau dirinya masih sedar, maka hendaklah dirinya meyakinkan rahmat Allah lebih luas, maaf Allah lebih luas, pengampunan Allah lebih luas, sebesar manapun dosa saya, maaf Allah lebih besar, wahakala. Terkadang seseorang lebih mengedepankan putus asa berbandingkan kepada rahmat. Saya terlalu banyak dosa, Allah tak ampunkan saya. Di sini tugasan orang di sebelah untuk mengingatkan, kamu tak boleh punya perasaan macam tu, diingatkan agar supaya terbuka pintu rahmat Allah sampai dia mengatakan, aku mengharapkan rahmatmu ya Allah. Yakni supaya dia mempunyai harapan. Itu yang menjadi penghujung yang baik bagi orang yang sedang berada dalam keadaan naza', bila mana mempunyai harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seseorang itu bila mana berada dalam keadaan naza', maka orang yang baik akan merasa ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Qala man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Barang siapa orang yang dia suka untuk jumpa dengan Allah, Allah pun suka nak jumpa dengan dia. Kata Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, macam mana orang suka nak jumpa dengan Allah? Maksudnya nak prosesnya tu nak jumpa dengan Allah, dia lalu mati, sementara mati ini prosesnya adalah menyakitkan. Ja'at sakratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Telah datang kepada kamu pedihnya sakarat, itu maksud syiddah, yakni pedihnya, sakitnya, al-maut, kematian. Dzalika ma kunta minhu tahid, itulah kamu yang lari daripadanya, yakni lari daripada kematian. Orang semua takut kepada mati. Fahimtum? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kematian yang kamu lari daripadanya
kamu akan jumpa kematian di hadapan kamu. Yakni kemana saja kita mau lari, akan dijumpai kematian di hadapan. Selalunya orang lari itu daripada satu destinasi dan menjauhkan diri, tapi kematian itu sentiasa berada di hadapan kita. Kemana kita pergi, kematian akan menunggu kita, di mana saja kita mengelak daripadanya. Faham tak? Yawm al-ayyam fil athar disebutkan oleh Nabi Sulaiman. Dia ada perjumpaan dengan beberapa pembesar-pembesarnya. Lalu datang seseorang, duduk juga di situ. Kemudian nampak seorang yang hadir di tempat Nabi Sulaiman, dipandang oleh orang yang baru datang tadi. Orang yang baru datang tetap tak dikenali oleh orang yang berada di samping Nabi Sulaiman. Cara memandangnya pun lain macam, pandangan hairan, pelik. Kemudian setelah selesai pergi, orang yang dipandang tadi beritahu kepada Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah, aku nampak seorang tadi datang masuk lewat, dia pandang aku lain macam." Kata Nabi Sulaiman, itu malaikat maut. Maka dia pun kata, orang itu mengatakan, "Ya Nabi Allah, hantarkan angin." Ya, salah satu tenteranya Nabi Sulaiman, angin, untuk membawa saya jauh daripada malaikat maut. Dibawa orang itu pergi jauh oleh angin, malaikat maut standby di situ. Diambil nyawanya, patah balik kepada Nabi Sulaiman. Katanya, "Aku nampak orang itu, aku tugaskan untuk cabut nyawanya, tapi bukan di sini, di tempat yang dia pergi itu. Makanya aku merasa pelik nampak dia kat sini, aku dapat tugas di sana." Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin. Tak ada seorang pun yang tahu apa rezeki yang ia akan dapat hari esok, dan tak seorang pun yang akan tahu di mana, di bumi mana dia akan mati. Faham tong? Walihada baginda Rasulullah SAW menggalakkan kepada seseorang untuk sentiasa mengingati kematian dengan apa? Meletakkan wasiat. Jangan ada seorang daripada kamu yang tidur 2 malam melainkan wasiatnya sudah dicatat, yakni diletakkan, dah ready. Man mata ala wasiyatin mata ala sunnah. Orang yang meninggal dengan meletakkan wasiat, maka meninggal dalam keadaan sunnah, dalam keadaan baik maksudnya. Faham dong? Hadza berkenaan dengan husnudzan billah. Naam. Wa Imam Al-Ghazali mengatakan, tanda orang yang mempunyai harapan kepada Allah, tanda orang yang tidak putus asa daripada rahmat Allah adalah al-mujahadah fil amal, yakni berusaha bersungguh-sungguh di dalam beramal. Ini tanda orang yang mengharapkan rahmat Allah. Sebab apa? Sebab Allah menjanjikan wa rahmatullahi qaribun minal muhsinin, dan rahmat Allah itu hampir kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Untuk mengharap rahmat Allah mesti mengedepankan ihsan, yakni amal baik, al-mujahadah fil amal wal muwadhabah ala ta'at, dan beristimrar, istiqamah, berterusan di dalam berbuat taat. Bukan hanya berusaha beramal, tetapi beristimrar, berterusan ketika beramal. Kemudian wal muwadhabati ala ta'ati kaifama tataqallabatil ahwal, tetap beramal apapun keadaan yang dihadapi olehnya. Walaupun beramal dia diduga dengan musibah, tetap beramal. Walaupun beramal dia masih tetap dalam keadaan susah rezekinya, tetap beramal. Beramal pun juga masih problem, tak berhenti-henti, kunjuk terus datang, tetap beramal. Beramalnya tidak bergantung dengan keadaan. Bukan kalau dia dapat nikmat, kita kena pergi beramal. Kalau susah, apa silap aku ini? Ada orang yang menjadi hamba kepada Allah, mengukur Allah dengan dia punya kemauan. Kalau diberi duit, bagi rezeki, Allah sayang aku. Kalau bagi susah, apa silap aku? Orang yang dia mengharapkan harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, susah, senang, tetap beramal, tidak berubah keadaannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada digambarkan oleh Allah tentang orang-orang bertakwa, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Bersegeralah untuk meraih pengampunan daripada Allah. Dan juga surga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan bagi orang yang bertakwa. Siapa? Yang pertama, yang berinfak dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah. Yakni beramal tetap senang, susah tetap beramal. Tidak beribadah kepada Allah ikut musim. Ba'dhan nas beribadah kepada Allah ikut musim. Kalau dapat nikmat, dia buat banyak kebaikan. Kalau susah, hari ini tak ada rezeki. Fahimtum? Yunfiquna fi sarra'i wad dharra. Naam. Kemudian wa min atharihi at-taladhdud bidawamil iqbali 'ala Allah. Tanda orang yang mempunyai harapan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah at-taladhdud. Merasa lezat, nikmat di dalam beramal. Hatta susah, hatta diduga dengan Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam dugaan. Walihada qala Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, saya kalau diduga oleh Allah akan tengok dugaan itu daripada 4 aspek. Kalau tak kena kepada 4 aspek ini, saya anggap dugaan sebuah nikmat. Ada ya akhir masyhad, ya akhir raja kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa katanya? Kalau saya diduga oleh Allah tak mengenai tentang akidah, keyakinan saya. Kalau yang diduga tentang badan, wala diduga tentang musibah yang menimpa, selagi tidak mengancam saya punya akidah, tak terancam, saya anggap musibah itu nikmat. Yang kedua, bila mana musibah yang menimpa kepada saya ada musibah yang lebih besar, yang tak kena, maka saya anggap musibah itu nikmat. Sebab apa? Ada lebih besar, saya tak kena. Yang ketiga, bila mana saya dapat sabar menyikapi musibah, saya anggap musibah itu nikmat, sebab tidak memberontak kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, bila mana saya tidak diharamkan untuk mendapat ganjaran daripada Allah ketika menghadapi musibah, saya anggap musibah itu nikmat. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami Allah akan menduga kamu dengan kebaikan dan keburukan. Bukan orang diberi nikmat tanda dia disayang oleh Allah, dan diberi dugaan tanda orang itu dimurka oleh Allah. Dugaan dan nikmat dua-dua dugaan dari Allah SWT. Musibah dan nikmat dua dugaan daripada Allah. Ajaban di amril mu'min, kata Nabi SAW, menghairankan hal orang beriman. Kullu amrihi khair, semua perkara yang menimpa kepadanya baik. Idza asabahu sarra syakar fahuwa khairul lahu. Kalau dia dapat nikmat, dia bersyukur, itu baik baginya. Wa idza asabahu dharra sabar fahuwa khairul lahu. Kalau ditimpa musibah, dia bersabar, maka itu pun membawa kebaikan kepadanya. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, tidak ada musibah, tidak akan menimpa musibah, melainkan ditulis kebaikannya oleh Allah kepada orang yang terkena musibah melalui musibah. Yani kata ahli al-lughah, Allah tidak mengatakan kataballahu alaihi. Tidak menimpa musibah kepada seseorang kecuali musibah membawa keburukan, tak membawa kebaikan, hatta musibah. Fahimtum? Walihada hendaklah kita membaca, memandang kepada dugaan yang ada daripada Allah Subhanahu wa taala mengikut falsafah Sayyidina Umar bin Khattab. Maka at-taladhdud, merasa nikmat sentiasa datang kepada Allah apapun yang dihadapi oleh orang tersebut. Wa husnul dzan billah wa bi ibadihi khaslatani la yuwazihi ma syai'un minal khair. Orang mempunyai sifat baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba Allah adalah dua sifat yang tidak ada perbuatan yang menandingi kebaikan dua sifat tadi. Tidak ada kebaikan, tidak ada perbuatan yang boleh menandingi daripada dua perkara. Apa itu? Baik sangka kepada Allah, baik sangka kepada hamba Allah. Fil hadis, baginda Rasulullah SAW bersabda, khaslatan laisa fawqahuma syai'un minal khair, husnul dzan billah wa husnul dzan bi ibadihi, wa khaslatan laisa fawqahuma syai'un minasy syarri, su'udzan billah wa su'udzan bi
ibadihi dzakarahu fi an-nasaih ad-diniyah lil Imam Al-Haddad. Dua perkara yang tak ada lebih baik daripada dua perkara ini dari kebaikannya. Apa itu? Baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada hamba Allah. Dan dua perkara tak ada yang lebih buruk daripada dua perkara itu. Apa itu? Buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Di antara orang yang punya sifat buruk sangka kepada hamba Allah buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala adalah bila mana mendakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dakwaan yang tidak baik, dakwaan yang negatif. Seperti doa saya tak dikabulkan, saya tak disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi kepada fulan lebih daripada saya. Alhasil menisbahkan kepada Allah walaupun dalam apa silap saya kepada Allah SWT. Faham dong? Walihada perkara-perkara yang bermain dalam perasaan ini yang memburuk, yang menjadikan buruk sangka kepada Allah, ketahuilah kalau itu adalah perbuatan yang paling buruk disikapi oleh seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Walihada kalau kita melihat daripada, saya ingat dalam kelas yang lalu kita perbahaskan bagaimana sikap Nabi SAW ketika menyikapi dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam hijrahnya pergi ke Taif, mendapatkan satu respon yang begitu menyakitkan perasaan dan juga badan baginda Rasulullah. Apa sikap Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala dan menunjukkan kekurangan diri sendiri. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Ya Allah, aku mengadu kepadamu kekurangan diri aku, lemahnya aku, hinanya aku di hadapan orang. Kepada siapa engkau serahkan aku? Kepada orang yang memusuhi kepada aku atau menyakiti kepada aku tak peduli. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Selagi engkau tidak murka kepada aku tak peduli orang lain buat kepada aku. Anta rabbul mustad'afin, engkau Tuhan orang-orang yang lemah. Wa anta rabbi, engkau Tuhan saya lemah juga, kata Nabi SAW. Ini sikap muntaha kamal fi husnul dzan, yakni punca kesempurnaan dalam baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala apapun yang dihadapi oleh hamba tersebut, disebabkan oleh karena fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, tapi Allah simpan kebaikan kepada perkara yang kamu tidak suka. Fa'asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Terkadang kita suka kepada sesuatu, di situ letak keburukan dan kejahatan yang akan kamu kena. Walihada yang maha mengetahui yang terbaik untuk kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang kita dapat daripada Allah, bila mana nikmat disyukuri, bila mana musibah disabari. Faham dong? Hada قال سيدنا الإمام عبد الله بن الحداد رحمه الله آمين حسن ظنونك في المولى ترى البشرى فالرب عند ظنون العبد فلتدري جاء الحديث بذا فاصغ إلى الذكرى والبس من الصبر سربالا لدى الضجر. Salam. Indahkanlah, cantikkanlah baik sangka kamu terhadap Tuhan, maka kamu akan mendapatkan busyra, berita gembira. Sesungguhnya Tuhan itu akan berada pada prasangka hamba, maka hendaklah kamu meyakininya. Telah datang hadis, yakni daripada Rasulullah yang memberitahukan demikian, fasghi, maka hendaklah kamu gunakan telinga untuk mendengar, ila dzikra, kepada peringatan, walbas, dan pakailah minas sabri, daripada kesabaran, sirbalan, pakaian, ladad dhajari, ketika kamu berada dalam keadaan bosan, berada dalam keadaan putus asa, berada dalam keadaan yang tertekan, pakai pakaian sabar. Was'al minallah kashfal bu'si wad darari, mintalah kamu kepada Allah agar supaya mudarat dan kejahatan ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam baitnya yang kerap kita mendengarkan, apa Imam Al-Haddad, apa katanya? Wali husnul dhanni lazim atau ulazim. Wali husnul dhanni ulazim. Pada sifat baik sangka saya iltizam, yakni orang iltizam itu tak berganjak, tak berpindah daripada situ. Husnul dhann ulazim fa huwa khilli. Husnul dhann itu kawan rapat saya. Kemudian
Fakhili wa halifi. Halifi syirka. Tahu syirka? Orang kalau bergabung dengan yang lain. Kalau gabungan ini saling menguatkan satu dengan yang lain. Fahuwa khilli, kawan saya, wa halifi, gabungan saya, kemudian wa anisi. Anis ini kawan yang menghibur. Fahuwa khilli, kawan rapat. Halifi, tahaluf, yakni saling mendukung. Wa anisi, kawan yang menghibur. Apa itu? Husnudzan. Fahuwa khilli wa halifi wa anisi. Wa li husnil dhanni ulazim fa huwa khilli wa halifi. Kemudian wa anisi wa jalisi. Assalam Allah. Nak dipaham macam mana ini Pak itu ini? Wa anisi wa jalisi. Jalis, orang yang rapat duduk dengannya, yang kemana saja sentiasa dia akan bersamanya, tak akan meninggalkan dalam keadaan apapun juga. Kalau tadi khili, kawan rapat, ya ini daripada semua kawan tak semua rapat. Halif, yang memberikan dokongan. Anis, kawan yang menghibur. Jalis, yang tak pernah meninggalkan kita dalam keadaan suka dan duka. Apa itu? Husnudzan. Wa li husnil dhanni ulazim fa huwa khilli wa halifi wa anisi wa jalisi tula laili wa nahari. Ya Allah, apa tula laili wa nahari? Sepanjang siang dan sepanjang malam. Bila dia sepanjang umur dikasih sama Allah itu, dia hidup dalam keadaan husnudzan. Fisarra wa dharra, susah senang dalam keadaan apapun juga, pegangannya husnudzan. Hadza yang paling menyebabkan orang hidup nikmat. Bila mana bekalnya adalah husnudzan. Wa qala fil qasidatil ukhra wal mawahib jami'an wal minan tahta husnir raja fahtut huna. Semua pemberian dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala bergantung kepada baiknya harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Babu at-taubah. Perkara al-munjiat yang berikutnya, sifat-sifat yang menyelamatkan adalah at-taubah, yakni bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. At-taubah bahagian daripada al-munjiat yang menyelamatkan seseorang daripada al-istimrar 'alal ma'siyah, yakni orang akan menyelamatkan seseorang daripada berterusan berbuat maksiat. Yakni dengan apa? Dengan bertaubat. Karena bertaubat itu sebab untuk orang berhenti daripada bermaksiat. Kalau tidak bertaubat, orang itu akan berterusan berbuat maksiat. Maka sifat berterusan di dalam berbuat maksiat adalah perbuatan yang berlawanan dengan taubat. Maka melakukan maksiat itu bahagian daripada al-muhlikat, yakni yang menghancurkan seseorang. Yang menyelamatkan seseorang daripada kehancuran berterusan dalam maksiat adalah at-taubah. Maka dengan demikian, at-taubah bahagian daripada al-munjiat, al-istimrar 'alal ma'siyah bahagian daripada al-muhlikat. Meneruskan dalam berbuat dosa bahagian daripada perkara yang membinasakan. Nah, perlu disedari bahwasanya taubat ini adalah satu hadiah dari Allah. Tidak semua orang yang berbuat dosa bertaubat. Terkadang orang berbuat dosa seronok dengan dosanya. Terkadang orang berbuat dosa tidak merasa berdosa. Dan di situ ada orang berbuat dosa yang menyadari dosanya dan bertaubat kepada Allah. Mungkin dosanya sama, tetapi menyikapi dosa tidak sama. Orang yang menyikapi dosanya dengan insaf, menyadari kesilapan dan bertaubat, ini orang yang mendapatkan hadiah taubat dari Allah sebelum dia bertaubat untuk diterima taubatnya oleh Allah. yakni orang kalau orang bertaubat, bertaubatnya kepada Allah untuk diterima taubatnya. Datangnya keinginan untuk bertaubat itu ilham dari Allah kepada orang itu untuk bertaubat agar supaya taubatnya diterima oleh Allah. Yakni minallah wa ilallah. Datangnya taubat daripada Allah dikembalikan kepada Allah, dikembalikan pula oleh Allah, diterima taubatnya oleh hamba tersebut. Ini fadlun minallah, anugerah dari Allah kepada seseorang yang dikehendaki untuk bertaubat kepada Allah. Walihada di dalam Al-Quranul Karim ketika Allah berfirman
tentang 3 orang daripada sahabat Nabi SAW yang tidak ikut dalam peperangan, yang pada akhirnya mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan diterima taubatnya. Apa kalimat yang Allah ungkapkan dalam ayat itu? Dan thumma taballahu alaihim liyatubu. Kemudian Allah menganugerahkan taubat kepada 3 orang itu supaya orang itu bertaubat. Dosanya sudah dibuat, kecenderungan untuk bertaubat, dia belum bertaubat. Orang bertaubat itu kena ada azam, kena ada menyesal, ada azam tak akan melakukan dosa itu lagi dan berhenti saat itu juga. Itu baru sah taubatnya. Tapi kecenderungan untuk bertaubat dan belum dilaksanakan, belum dikatakan taubat. Kecenderungan itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Taballahu alaihi. Ditanamkan kecenderungan kepada 3 orang itu untuk bertaubat, liyatubu, agar supaya orang itu bertaubat. Setelah mereka bertaubat, diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apa itu? Ya ayyuhalladzina amanu wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang yang jujur di dalam bertaubatnya dan kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa minal munjiati at-taubatu fi kulli hin. Dan bahagian daripada perkara yang menyelamatkan seseorang adalah bertaubat setiap saat. Allah, setiap saat. Naam, setiap saat. Bukan bertaubat itu tunggu buat dosa dulu. Nah, beristighfar, aku tak ada dosa. Al-Baginda Rasulullah SAW bertaubat setiap hari 70 kali, dalam satu riwayat lain 100 kali. Orang bertaubat ini ada dua faedah. Yang pertama, yang utama, taubat itu adalah untuk menghapus dosa. Yang kedua, taubat itu untuk meraih cinta dari Allah walaupun tak berdosa. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutahhirin. Semakin banyak orang bertaubat, diampunkan dosanya. Para nabi, para rasul tidak ada dosa, bertaubat juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuannya? Untuk meraih kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah Subhanahu wa taala, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bertaubatlah kepada Allah wahai sekalian kamu semua, wahai orang-orang beriman, semoga kamu berjaya. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tubu ila Allah ta'ala fa inni atubu ilaihi kulla yawmin 100 marrah. Rawahul Bukhari fil Adab. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bertaubatlah kamu kepada Allah, sesungguhnya saya bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Wa taubah hiya an-nadam. Taubat itu adalah menyesal. Wal igla', dan berhenti berbuat dosa saat itu juga. Wal azam ala alla ya'uda, dan berazam untuk tidak kembali lagi melakukan dosa. Yang keempat, waraddul madhalimi ila ahliha, dan mengembalikan apa yang menjadi hak kepada orang lain kepada Tuhan empunya hak. 4 perkara baru akan sah dikatakan taubat. Apa yang pertama? An-nadam, menyesal. Yang kedua, al-igla', berhenti saat itu juga perbuatan dosa itu. Yang ketiga, berazam untuk tidak lagi kembali berbuat dosa itu. Yang keempat, bila mana dosa itu terkait dengan manusia, kezalimannya dilakukan kepada manusia, hendaklah mengembalikan apa yang menjadi hak kepada orang tersebut. Kalau harta-harta, kalau marwah, datang meminta maaf. Kalau sudah tidak ada, datang kepada ahli warisnya. Wahakada. Tayyib, hadha berkenaan dengan masalah at-taubah. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuahlah orang yang mendapati pada sahifahnya istighfar yang banyak. Wa minal munjiyati as-sabr, yang keberapa? Yang tadi kan namanya yang ketujuh. As-sabru, yakni sabar. Wa minal munjiyati as-sabru, bahagian daripada perkara yang menyelamatkan adalah sabar. Orang yang sabar terselamat daripada sifat at-tadajjur. At-tadajjur ini al-jaza', yang orang yang memberontak kalau mendapatkan dugaan daripada Allah, memberontak.
Ini lawan daripada kata sabar. Sementara kalau orang diduga oleh Allah sikapnya adalah sabar, dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Orang yang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan takut, kekurangan harta, lapar dan seumpamanya, sampaikan berita gembira kepada orang yang bersabar. Faham tuh? Lawan daripada kata sabar al-jaza', yakni orang yang dia memberontak kalau diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tak mau terima kalau diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, sabar itu dari sifat yang menyelamatkan seseorang daripada sifat memberontak kepada Allah atau protes kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa a'lahu wa asyrafahu as-sabru ala adal muslimin. Yang tertinggi daripada nilai kesabaran adalah menanggung beban dengan bersabar menghadapi gangguan orang muslim. Yakni kalau orang sabar dengan sakit, orang sabar dengan hidup susah, semuanya baik. Tapi lebih baik bila mana menghadapi orang yang suka kacau kepada kita daripada orang muslim. At-tahammul, yakni ini menanggung beban sikap orang. Ini yang paling berat. Faham dong? Disebabkan oleh kerana kesannya gangguan daripada orang lain kepada kita lebih berat kita hadapi berbandingkan dugaan yang biasa. Wa adamu kafa'atihim 'alal isa'ah, dan tidak membalas dengan keburukan kepada orang yang berbuat buruk kepada kita. Ini a'zam sabar. Kedudukan sabar yang paling tinggi. Sabar kepada sikap orang dan tidak membalas keburukan kepada orang yang berbuat buruk. Diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Bila mana kamu ingin membalas, balaslah sesuai dengan perbuatan orang itu. Bimithli ma uqibtum bih. Nah, wa la in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah peperangan Uhud. Setelah peperangan Uhud, Nabi SAW tengok 70 orang daripada sahabatnya syahid dan dikebumikan satu demi satu oleh baginda Rasulullah sampai jumpa Sayyidina Hamzah. Didapati dia yang terbelah menjadi dua dan jantungnya terkeluar daripada tempatnya, telinganya dilukai, hidungnya dan seterusnya. Yakni keadaan yang begitu tidak berperi kemanusiaan. Kata Nabi, saya akan balas orang ini dengan yang lebih dahsyat daripada mereka. Maka turun firman Allah SWT. Dan wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Kalau kamu nak balas, balaslah sesuai dengan apa yang mereka buat. Wa la in sabartum, pilihan yang kedua, alternatif. Kalau kamu bersabar, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Kemudian fasbir wa ma sabruka illa billah. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad. Engkau contoh, engkau teladan, engkau menjadi ikutan. Labud number one. Filgidam, di depan situ, jadi ikutan kepada yang lain. Fasbir, disuruh perintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sabar. Kata Nabi, wallahi asbir, ya, demi Allah aku sabar. Ada dua pilihan, balas silahkan, sabar. Tapi pilihan Allah untuk Nabi fasbir, maka beliau bersabar. Fahimtum? Qal wala tastawil hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ بَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Tak sama yang baik dan yang buruk. Balaslah dengan yang terbaik. Balaslah dengan yang terbaik. Al-yawm al-ayyam Muhammad bin Ali bin Syahab. Muhammad bin Ali bin Syahab, abahnya Habib Abdullah bin Syahab Bitri. Ada selama masa komunis dahulu banyak ulama-ulama yang disakiti, diseksa, termasuk Lahir Muhammad bin Ali. Termasuk salah seorang daripada mereka yang menyakiti kepada beliau. Satu hari orang itu meninggal dunia. Yang suka maki, yang suka Abadain saudaranya si jenazah
datang kepada Al-Habib Muhammad bin Abdullah. Di pintu rumahnya segan, nak masuk tak masuk. Tak masuk mengharapkan ini Habib mengimamkan solat jenazahnya. Kalau nak masuk malu nak bercakap jenazah yang suka maki, suka sakiti kepada Habib Muhammad. Walhasil maju mundur, subhanallah, terserang Pak Habib Muhammad turun. Kala, ya fulan, ya Syekh Barak, apa cerita? Apa kabar yang kau punya saudara? Kala Habib Muhammad rahimahullah sudah meninggal dunia. Kala khalas. Dia minta kepada Habib Muhammad untuk datang dan mengimamkan solatnya. Marhaba, saya akan datang ke rumah enta mengimamkan solat, dibagi duit lagi untuk urusan jenazah. Fahim tu? Ada sifat ini warisan daripada Nabi SAW yang didatangi oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, anaknya ketua kaum munafikin. Abdullah bin Ubay bin Salul yang banyak ayat turun dalam Al-Quran mencela tentang perbuatannya, yang memfitnah Nabi, yang mencerca Nabi, yang dusta, yang tipu, yang khianat. Apa perbuatan yang tak dibuat oleh Abdullah bin Ubay bin Salul yang memburukkan kepada Nabi SAW? Ketika meninggal dunia, anaknya datang, ya Rasulullah, aku punya abah meninggal dunia. Kata Nabi SAW, apa yang kamu mau? Kal minta baju engkau untuk dikafankan kepada ayahku. Diambil bajunya, dikasih. Ya Rasulullah, fadal, silahkan salat jenazah untuk ayahku. Marhaba, datang Nabi SAW. Ketika sampai nak salat jenazah, turun firman Allah Subhanahu wa taala, wala tusalli alaihi. Jangan kamu salat kepada mereka yang mati daripada golongan munafikin abadan, selama-lamanya. Di situ Nabi tarik diri. Awalnya datang, kalau bukan karena larangan daripada Allah Subhanahu wa taala, akan disolatkan oleh Nabi. Dia punya sifat munafik antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Warisan macam ni daripada Rasulullah yang terwarisi daripada zuriyahnya, daripada ulamanya, yang mewarisi sifat bagaimana at-tahammul ala adal akhirin, yang menanggung kepada sikap buruk yang dilakukan oleh orang lain. Dan itu bukan perkara yang mudah. Gal fi Hurairah dahulu, siapa namanya, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, saya ingat, didatangi oleh anak muridnya. Umar bin Abdurrahman sahibul ratib ini buta, didatangi oleh anak muridnya daripada kampung, datang rombongan. Kemudian lalu di sebuah rumah dalam perjalanannya menuju ke Hurairah. Kata rumah seorang badui itu mengatakan, orang badui itu sedang sedang berada di halaman rumahnya. Lalu ditanya kepada orang yang ramai-ramai datang, kamu nak pergi mana? Saya nak pergi rumahnya Umar bin Abdurrahman. Kalau untuk apa? Untuk mengucapkan tahniah karena beliau dapat zuriyah. Kata badui itu mengatakan, kenapa kamu jauh-jauh susah-susah bagi tahniah kepada dia, hanya mendapatkan seorang anak? Saya punya keledai pun dapat anak juga. Maka itu orang-orang geram betul dengan badui ini karena kata-katanya. Sampai di Hurairah jumpa dengan beliau. Kemudian Umar merasa macam ada something yang tak kenal dengan aku. Jadi walhasil diceritakan, kalau dia seronok dengan keledainya dapat anak, jom kita pergi kasih ucap tahniah kepada dia. Saya gembira dapat zuriyah, dia gembira keledainya dapat zuriyah. Jom bawa hadiah pergi rumah badui itu. Aku dengar engkau punya keledai sudah beranak, aku datang ucap tahniah kepada engkau punya keledai yang sudah beranak. Allah, itu badui sampai malu kepada Umar bin Al-Attas. Daripada orang yang benci berubah menjadi orang yang mulazim kepada Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ini akhlak boleh membersihkan hati yang karat dengan sikap. Faham dong? Idan waqala sallallahu alaihi wasallam as-sabru nisful iman. Sabar itu separuh daripada keimanan, rawahu Abu Nuaim. Wa su'ila ani al-iman faqala sallallahu alaihi wasallam as-sabru was-samahah. Baginda ditanya, apa itu iman? Nabi menjawab, as-sabru, sabar, was-samahah, maaf. Iman, apa itu iman? Sabar dan maaf. yakni sabar menghadapi perangai orang, memaafkan kepada orang yang bersalah. Rawahu Tabrani.
Wa qala Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu as-sabru fil Qur'an ala thalathati awjuh. Sabar dalam Quran ada 3. Yang pertama, sabrun ala ada'i faraidillah. Sabar di dalam melakukan kewajiban-kewajiban yang diwajibkan oleh Allah. Falahu 300 darajah, baginya 300 darjat. Yang kedua, sabrun ala maharimillah. Bersabar dalam meninggalkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Falahu 600 darajah, baginya 600 darjat. Yang ketiga, sabrun alal musibah wa inda sadmatil ula falahu 900 darajah. Sabar menghadapi musibah, saat kali musibah itu menimpa, maka baginya 900 darajat. Wasabru ala adal muslimina wa musamahatihim min hadzal qism wa qad jama'a Allahu lis-sabirin ma lam yajma'hu li ghairihim. Dan orang bersabar menghadapi gangguan orang lain dan memaafkan kepada orang yang mengganggu kepada kita, termasuk daripada bahagian menghadapi musibah yang darjatnya 900 darjat. yakni sabar menghadapi kerana orang lebih baik daripada sabar dalam melakukan kefarduannya Allah, dan sabar meninggalkan hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebabkan gangguan orang lebih dahsyat cabarannya bagi orang yang diganggu. Kata beliau mengatakan Allah telah menghimpunkan kepada orang bersabar sifat-sifat yang tak ada kepada yang lain. Apa saja? Lahumus salah, mendapatkan salat dari Allah, wal rahmah, rahmat dari Allah, wal hidayah, hidayah dari Allah. Apa firman-Nya? Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyirus sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika 'alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kami pasti akan menduga dengan sedikit, ya salam Allah, dugaan yang Allah bagi kepada kita bisyai'in, yakni tengok gambarkan Allah ketika mengungkapkan bisyai'in, yakni sedikit, kecil, hatta kita anggap besar, itu kecil menurut Allah Subhanahu wa taala, yang kalau itu sudah kita tidak mampu, macam mana kalau besar dugaannya dari Allah Subhanahu wa taala. Gal daripada takut, lapar, kurangnya harta dan nyawa serta buah-buahan, sampaikan berita gembira kepada orang bersabar, yaitu orang yang terkena musibah, mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagi mereka adalah salawat, salat dari Allah, dan rahmat, dan juga wa ulaika humul muhtadun, dan bagi mereka adalah orang-orang yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham? Kalau malaikah ketika masuk ke syurga untuk mengucapkan tahniah kepada penghuni syurga, dia mengatakan salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Salam sejahtera untuk kamu wahai penghuni syurga karena kamu sabar. Salamun alaikum bima sabartum. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Razaqanallahu wa iyyakum kamal sabri insyaallah. Amin Allahumma amin.